Anggur apa sih tadi? Anggur terlarang. Ada aja ya judul lagu ya. Anggur terlarang. Oh itu maksudnya anggur tuh itu. No. Sampai batuk katanya. No. Ya, jangan pakai mic nanti ya. Anggur terlarang, makanya itu video ya. Ini kayak gue yang di challenge ya kalau kayak gini ya. Bener-bener ya. Apaan? Kemeja. Gue mau temur dulu.